Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban 24 Ogos 2021. Batang berita, Perintah Sarawak udah ngungkupka agih belanja 60 juta ringgit dikena ngaduka program bantu sum ngagai sida ke bekebun sawit bedandang mit enggau belada di selampur nengeri. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah program nya dipelabaka deka nyaup urung 58,000 iku orang bekebun. Bejaku maya pengawa bejadika program nya di Kuching sehari tu, ku iya madah program ke ditumbuhka perintah nengeri nya deka diatur enggau chara berenggat berengkah bulan Oktober tu. Iya ke mega Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua madah tiap iku penerima deka diberi bantu 12 kambut sum. Berebak enggau pengawa nya, Datuk Amar Douglas Uggah mega bisi nyuaka chek 8 juta ringgit ngagai Dayak Cultural Foundation, DCF, dikena nyaup ngaga bengunan opis DCF enggau Dayak Chamber of Commerce and Industries, DCCI. Berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak ngemendarka agih belanja 5.38 juta ringgit dikena ngemujurka agi Pelan Tindakan One Stop Committee, OSC, mutarka isu dadah enggau substans, MIDS, ba nengeri tu. Menteri Pengintu Pengelikun, Pengelantang Komuniti, Orang Indu enggau Pemansang Nembiak Mit Dato Sri Fatimah Abdullah madah, agih belanja nya dikena nyendiaka kereban enggau perengka guna taktikal bekenaka teknologi Artificial Intelligence, ai. Hasil kolaborasi secara bersepadu di kalangan ahli-ahli penguatkuasaan dan bukan penguatkuasaan dalam OSC MIDS Negeri Sarawak, kita sudah mula melihat impak yang lebih positif dalam menangani isu-isu bagi membanteras penyalahgunaan dadah dan substans. So sepanjang bulan Julai 2021. Satu lagi perkara yang kita sedang usahakan sekarang ini dan kita laksanakan ialah rantaian dalam MIDS juga memberi penekanan kepada tindakan pencegahan, ya, prevention, melalui program-program kesedaran, advokasi dan saringan yang berbentuk evidence based di institusi pendidikan, ya, di tempat kerja, dalam komuniti dan keluarga. Nambah ke jaku iya, Datuk Seri Fatimah madah dalam kandang bulan Julai 2021, bisi 3% tauka 6 iku ditangkap ketegal penyalah dadah enggau substans. Iya mega minta rayat di Sarawak besaup ngemunaska isu dadah enggau substans di nengeri tu. Nampung batang berita, nadai ubah ba peminta program Sarawak Malaysia Rumah Kedua Ku, SMM2H, ngagai peranak menua bukai baka ke dipadahka Perintah Besai empai lama tu tadi. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak Dato Abdul Karim Rahman Hamzah madah program SMM2H nya diatur ngambika penyereta program ngasaika perengka guna ke bisi di Sarawak. Well, as far as the Sarawak side is concerned, our Sarawak MM2H program will not be affected. I repeat it again, will not be affected by the recent announcement as well as new requirement and regulation of the MM2H program by the federal government, which is effective from October 2021. Our Sarawak MM2H program always aim to welcome participants to enjoy hospitality and the warmness of Sarawak. Nerang enggau silik bekaul enggau program nya, ku iya, sekeda ari atur ke udah ditetapka ba program tu iya nya mesti bisi deposit ba bank menua tu ari 150,000 ringgit ba sida betubuh siku enggau 300,000 ringgit ba laki bini. Ku iya, atur beranak ke puku ba pengawa bebeli ke rumah nya abis nadai 600,000 ringgit ba sida ke beumur 40 ngagai 50 taun lalu sida ke beumur 30 taun ke atas ulih diperunding nyema sida nguluka anak sida belajar di Sarawak tauka berubat ba nengeri tu ba timpuh ke lama. Berita di Serikai, Menteri Muda Pengatur Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh udah nyuaka bantu barang pemakai ngagai 9 buah ruang bilik ke benung bejalaika atur bepekul. Iya ti mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Kuala Rajang nyuaka bantu nya nengah palan servis iya kemari. Iya ngarapka bantu nya tau nyaup ngelempungka penanggul ke ditapi sida ke nerima bantu. Datu Len bela ngelalau sida ngambi ke nitih atur ke udah ditetap ke Opis Menteri Pengerai Malaysia. Berita di Limbang. Perintah Sarawak udah ngemendar ke belanja tambah 4 juta ringgit dengan Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Rikoda dikena ngagak baru ngau ngemanah perengka guna ngau recreation kandang endur ke dipegai Opis Kaunsil Pelilih Limbang MDL. Menteri Muda Pengawal Bertanam Betupi Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, lima iti projek ke digagak nengah Agensi Pemansang Adap Utara NRDA udah berengkah digagak hari bulan Mac tu tadi lalu dipelabak ketemu Mac tahun siti. Yang pertama adalah membina baru apa yang kita panggil dataran Bandar Limbang. Projek kedua adalah menaik taraf kemudahan di Taman Tasik Bukit Mas ini. Terutamanya bagi kemudahan untuk laluan pejalan kaki di sekeliling Taman Tasik ini. Projek yang ketiga adalah naik taraf tiga bulatan di kawasan kita lah. Bulatan di Jalan Bongsiol, kemudian bulatan di berhampiran dengan Taman Tasik, Taman Bukit Batu Bia dan satu lagi bulatan di apa ni di Kampung Nauran. Dan projek yang keempat adalah membina satu pejalan kaki berbumbung lah di lot 777. Lot 777 untuk melengkapkan pejalan kaki berbumbung di sekitar Bandar Limbang. Dan yang terakhir adalah di kawasan Bukit Hitam, yang mana di situ akan menempatkan rekreasi nature pada masa akan datang lah. Ya berjaku menyenyak maya di Randau udah ke ngabas palan projek NRDA di Limbang kemari. Lima iti projek NRDA ke digagak di Limbang bakal di Ayan Ketuk. Berita nangkan ketuk. Adun Lingga Simoi Peri udah datai ngabas peranak kampung Tengah Lingga ngau ulu Lemanak lalu beberi kebantu barang pemakai ngagai sidak dia ke benong berjalai ke atur berpekul di rumah. Bantunya disuak ke ngagai tuai genturung pendiau sidak. Berjaku maya pengawaknya, ia ngarap ke bantunya ulih nyaup sidak maya kenda ulih mindah berjalai ke pengawak bakar selama. Sama belat datai maya tu, ia nyak Temenggung Muhammad Shah Acang, Penghulu Wan Amit Wan Kamil, ngau tuai kampung Kipli Bolhi. Nak kata dulu Buletin Ukas Iban bergulai ngau aku Viviana Lena Igai ngau bala kru Buletin. Berita kesile agi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.